Tus loj tub. Loj. Hmo no muab tau ntses los na tsoom phooj ywg na, nrog kuv saib na. Loj no, me nyuam tuav tsis tag na. Tus no peb teb chaws no tes peb hais raws lus pib yib, tes peb hu pas naib no na. Ho tus tim no tes yog ntses liab tis. Ntses liab tis thiab ntses daj tav tes yeej tsis txawv deb na, nqaij mas qab tib yam nkaus. Tus no thiab na. Tus no yog ntses zaub na, ntses zaub, ntses nyeg yug, tab sis nws dim los rau hauv dej loj peb muab tau. Tus no na, tus no na ntses zaub hlav dej na. Kuv thaij zoo zoo rau nej saib na. Tus no no tes yog ntses zaub hav dej, ho tus no no tes yog ntses zaub uas yus yug yus noj na, es yus yuav tom Nyab Laj los yug, tom Tab Laj los yug na. Tus pas naib, tus pas naib peb lus Hmoob tes, peb sab teb chaws Nyab Laj no tes peb pheej hu pas naib tab sis mas tiag tiag ntshe lus Hmoob tes yuav hu ntses liab ntses daj no ntses dab tsi lawm. Ob tug zoo no. Tus no mas ntses zaub, ntses zaub quav loj, noj zaub nyob hauv hav dej cov no thiab cov no na. Tus no kuj yeej yog ntses zaub noj zaub xwb, yus txiav zaub rau noj xwb. Tus no na, tus no peb hu ua ntses phaj sam na, tus no mas loj lawm, tus no mas yog tiav tiav ntses los mas luaj nkaus cav cos, loj tshaj cav cos thiab luaj nkaus cov ncej tswm thawj uas ncej tsav lawj kuj, ib tug no mas faim pua tawm kiv xwb. Tus no, tus no mas qab tshaj plaws, tus no mas peb hu ntses ntaj, ntses nab ntses ntaj no na, tus no ntses nplooj xyoob. Ntses nplooj xyoob tus no mas qab thiab, tus no hau xyoo ntsuag qaub tiag mas qab tiag tiag, ob tug no hau xyoo ntsuag qaub mas qab tiag tiag. Tus no ntses nees na, tus no ntses nees na. Nrog kuv xauj na tsoom phooj ywg na. Ib co pem no thiab na, cov pem no mas qau nraum los qau nraum hos, cws los cws lawm. Tus no, kuv qhia nej na, tus no mas ntses tsov, nej txhob ua chob nej tes lawm, chob nej tes mas mob, tseem mob tshaj ntses kub chob na. Cov ntses kub nyob nyob hauv hav liaj na, chob mas quaj ib hmos xwb. Tau ob tug qav, ob tug qav.